Askikipan tuqinitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Walja yatiyir tamanakatakix Bolívar taman anatir irpiripa Carlos Sago jupax jutir marax mistxaniwa. Ukhamasinx Bolívar tamax niyakiw jutir mar puriñpatak Beñat San José jupamp aruskipxi. Jupax 2017 maran Bolívar tam irpxarxänwa. Ukhamarakiw Chile markans Universidad Católica tam irpxarurakïnxa. Ukat Emiratos Árabes Unidos, Bélgica, México markanakanwa irnaqt'änxa. Argentina markan Trofeo de Campeones uka anatawiw utjawayi. Ukanx Racing Club tamaw 2 gol 1-r Boca Juniors tamar atipawayi. Nayrir golax Boca Juniors tamatakiw purinxa. Kunatix 18 k'atharux Norberto Viasco jupaw gol chantänxa. Ukampirus 22 k'atharux Matías Rojas jupaw Racing Club tamatak gol chantarakïnxa. Ukhamaw llätunk 10 k'athax tukt'ayänxa. Ukhamipanx yapt'apachaw utjawayi. Ukanx Racing Club tamatakix Carlos Alcaraz jupaw 118 k'athar gol chantänxa. Ukxarux mäkiw phisqir anatirix Boca Juniors taman wila tarjetamp jaqsutänxa. Ukhamasinx mäkiw anatawix tukt'ayxänxa. Ukhamaw Racing tamax Trofeo de Campeones luqt atipawayi. Masürux Europa tuqin suma uñt'at tamanakax anatt'awayapxarakiwa. Niyas La Liga yant'äwinx Atlético de Madrid tamax 1 golaruw Espanyol tamamp purapt'awayi. Atlético de Madrid tamatakix Joao Félix jupaw gol chantawayi. Espanyol tamatakix Sergi Darder jupaw gol chantawayaraki. Ukhamasinx La Liga yant'äwin nayr qhipankirinakax akhamaskiwa. Premier League yant'äwinx Chelsea tamax 1 gol ch'usaruwa Arsenal tamamp atipjayasiwayi. Sapa golx Gabriel Magalhães jupaw 63 k'athar uchantawayi. Aston Villa tamax 3 gol 1-ruwa Manchester United tamar atipawayi. Aston Villa tamatakix Leon Bailey, Lucas Digne, ukat Jacob Ramsey jupanakaw golanak uchantawayapxi. Manchester United tamatakix Jacob Ramsey jupaw arkup pachpar gol uchantawayaraki. Ukhamarakiw Tottenham tamax 2 gol 1-r Liverpool tamamp atipjayasiwayi. Tottenham tamatakix Harry Kane jupaw gol uchantawayi. Liverpool tamatakix Mohamed Salah jupaw paypach golanak uchantawayi. Ukhamasinx Premier League yant'äwin nayr qhipankirinakax akhamaskarakiwa. Serie A yant'äwinx Juventus tamax 2 gol ch'usaruwa Inter de Milán tamar atipawayi. Golanakx Adrien Rabiot ukat Nicolo Fagioli jupanakaw uchantawayapxi. Ukhamipanx Serie A yant'äwin nayr qhipankirinakax akhamaskarakiwa. Ligue 1 yant'äwinx Lorient tamax 2 gol 1-ruwa PSG tamamp atipjayasiwayi. Lorient tamatakix Terem Moffi jupaw gol uchantawayi. PSG tamatakix Neymar, ukat Danilo Pereira jupanakaw golanak uchantawayapxi. Olympique Marsella tamax 1 gol ch'usaruwa Olympique Lyon tamar atipawayi. Sapa golx Samuel Gigot jupaw 43 k'athar uchantawayi. Ukhamasinx Ligue 1 yant'äwinx nayr qhipankirinakax akhamaskarakiwa. Jichhax Bundesliga yant'äwin nayr qhipankirinak uñakipt'arakiñäni. Jichhürux Europa tuqin mä suma uñt'at tamaw anatani. Kunatix La Liga yant'äwin 4 jayp'urux Rayo Vallecano tamax Real Madrid tamampiw Vallecas anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.